لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين يا مجيب السائلين إنك أنت الغفور الرحيم. من صلى ثم رآه gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapa wong iku salat sapa man. Thumma ra'a nuli ningali sapa man ningali ala saubihi ing atase dodote man utawa klambine man. Ningali najasatan ing najis. Fal ahabbu mongko utawi kang luwih demenake iku qada sholati moto salat. Wala yalzamuhu lan ora wajib qada ing man walau ra'ana namun mirsani sapa man an najasata ing najis fi asna is-sholati ing dalam tengah-tengah salat. Roma mongko mbuwang sapa man bisaubi ing dodot wa atamalan nyempurna no sapa man. Roma mongko mbuwang sapa man bisaubi ing dodot nggih wa atamalan nyempurna no sapa man. Wa asul hada utawi asale ikilah ya Allah ya Rabbi ya Karim law ra'a an-najasa fi asna'is shalah iku kisatu khalqin na'laini kisah utawa ceritane oleh nyopot terumpah loro ni Kanjeng Nabi. Haisu akhbaru ing dalem sekirane paring kabar sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihissalam paring kabar Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam bi anna alaihi makram sak temane iku ing atase karone alaihi najasatan ono najis. Fa khala'ahuma mongko nyopot sapa Kanjeng Nabi ing na'lain walam yastaqnif lan ora ngawiti sapa Kanjeng Nabi as-shalat ing shalah. Niki menawi awak dhewe menika wonten permasalahan diantaranya pilih awak dhewe ndelok sing jenenge najis ning kene klambine awak dhewe mari ngono ujug-ujug dadi awake salat mari salat terus mari ngono cek tas salat kok ujug-ujug ndelok sing jenenge najis. Najis menika kita ketahui setelah kita melaksanakan sholat. Ada dua permasalahan. Yang pertama pada waktu kita mengetahui najis tersebut itu pada waktu di dalam waktunya sholat. Yang nomor dua adalah di luar waktunya sholat. Sholat duhur, mari sholat duhur terus mari ngono. Ternyata kita mengetahui di baju kita itu ada sebuah najis dan kita ketahui setelah asar. Mari asar atau mari maghrib, maksudnya di luar waktu sholat. Dan itu sepundi lah menika teng mriki fal ahabbu qada'us shalah. Dados menika nggih ngodok salatipun. Ngaten keranten kita mengetahui bahwasanya awak dhewe lek salat menika kedah suci badan pakaian tempat sholat. Ingkang nomor kali adalah pada waktu ada kondisi kita mengetahui najis tersebut itu di dalam waktu sholat. Sami otomatis kalau kita mengetahui najis tersebut itu masih di dalam waktunya sholat ya otomatis langsung dibaleni ngoten mawon. Akan tetapi hukumipun boten kodok ya otomatis lek gak kodok berarti ora dosa. Ngoten. Dan disempurnakan niki manten-manten lah. Saniki enten kasus malih saumpama kita mengetahui yang mana apabila kita tengah-tengah sholat terus marino mengetahui ada najis di baju kita. Terus pundi apa yang harus kita lakukan? Jadi tengah-tengah sholat ujug-ujug enek najis sing awak dewi ujug-ujug keruh ning kene klambine utawa ning sarungnya awak dewi. Apa yang harus kita lakukan pertama adalah roma bisaubi wa atam. Jadi dikipatno najis niku wau supados najis menika niku wau hilang dari pakaian kita atau hilang dari sarung kita atau yang lain gitu. Supados benar-benar kita pada waktu melaksanakan sholat dalam keadaan suci. Akan tetapi gerakan-gerakan tersebut harus kita ketahui, gerakan ngipatno niku wau harus sesuai dengan aturan-aturan. Maksudipun napa? Anggene leh ngipatno niku wau mboten saged lebih dari 3 kali gerakan secara berturut-turut.
Jadi ojo sampai leh nyipatno niku wau sampai 3 kali pergerakan secara berturut-turut. Pisan atau ping pindho ngoten tok. Semisal tidak bisa hilang dengan lebih daripada 3 kali gerakan, maka otomatis yo sebaleni klambi ini kudu ganti. Ngoten. Ngoten menika. Lah, sementara ambilan daripada dalil atau pijakan dalilnya apa? Ya ini wa aslu hadza qissatu khalqina alain. Ceritane awale niki haitsu akhbaro Jibril alaihi salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi manajasah fa khala'ahuma wa lam yastanif as-shalah lali. Terus ceritane niki adalah suatu ketika Kanjeng Nabi menika hendak melaksanakan sholat dengan para sahabat. Tiba-tiba Kanjeng Nabi arepe sholat niku wau ngelepas sandalipun. Ya, matur-matur para sahabat pun ikut mengikuti apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Podo. Jadi para sahabat niku juga melihat kondisi Kanjeng Nabi kok nyepot sing jenenge sandal, para sahabat juga ikut-ikut melepas sandal. Nah, matur-matur setelah sholat Kanjeng Nabi menika dipun Kanjeng Nabi dawuh dengan para sahabat, "Lho, lha apa awakmu kok nyepot sandal?" Kanjeng Nabi. Para sahabat jawab, "Lha panjenengan menika nggih wekdal salat badhe salat panjenengan nyepot sandal nggih kita nderek-nderek panjenengan." Ngoten. Didhawuhi para sahabat ngoten pematuri para sahabat ngene Kanjeng Nabi ngoten panjenengan nyepot sandal lah kula kita para sahabat menika nggih nderek panjenengan. Akhirnya para sahabat niku nggih nderek nyepot sandal ngoten niku. Lajeng ngoten-ngoten nerangaken Kanjeng Nabi ngene para sahabat. Aku iki mau nyepot sandal karena faktore aku dikabari karo malaikat Jibril lek sing jenenge sandal kuwi mau nek teleke. Ngoten. Dadi sandal kuwi mau ana teleke. Akhire sandale tak copot. Ngoten. Lah, dari kisah itulah bahwasannya beberapa pijakan hukum dari syariat kita. Di antaranya adalah yang pertama adalah ada beberapa qaul yang mengatakan sunnahnya untuk memakai yang namanya sandal pada waktu melaksanakan sholat. Jadi enak mengatakan bahwasanya sunnah untuk menggunakan sandal pada waktu sholat. Ada beberapa pijakan dalil di situ. Dan juga ada yang mengatakan tidak sunnah akan tapi boleh ngoten mau jawas ngoten mau. Jadi ada dua. Qaul yang pertama mengatakan sunnah karena napa? Wekdal rumiyin niku masjid kuwi ora enek kaya masjid saiki enek sing jenenge keramike dan sebagainya tasik durung wonten. Rumiyin ya atapnya terbuat dari pelepah kurma, terus marung saka-sakane teko kayune kurma dan sebagainya. Atapnya atap jerami-jerami teko kurma ngoten niku. Ngandhapi tasik pasir zaman rumiyin. Lah maka dari itu Kanjeng Nabi biasa melaksanakan sholat itu dengan menggunakan sandal beliau. Jadi biasa Kanjeng Nabi ki lek sholat nganggo sandale, ngoten biasa. Lah suatu ketika niku kisah ini tadi, ujug-ujug biasane Kanjeng Nabi lek gawe lek sholat kok ngagem sandal biasanya ujug-ujug kok nyepot lah niku akhirnya pun para sahabat bertanya. Jadi dari hadis itu tadi menunjukkan bahwasanya ada kesunahan bagi kita untuk menggunakan sandal pada waktu sholat. Tapi kalau kondisinya sekarang, awak harus benar-benar mengetahui kondisi dan situasi masjid sekarang atau musola atau langgar pada zaman sekarang. Nah, saiki kondisinya awak dhewe niki musim ning Indonesia kuwi ya musim udan dan kotor. Pada waktu kita itu menggunakan sandal untuk masuk masjid, ya otomatis akan ada resisten di situ. Ya mesti ya arep tukaran karo takmir ya umpal begitu nggih sandal niku. Ya kepruan sik ketokane kopiah, nggih kopiah putih, semono nggih sorban ijo, semono nggih sandal mlebu ning masjid. Wah aku praktek sing dipraktekne Kanjeng Nabi, biasanya Kanjeng Nabi ki sandalan yo nang ngene masjid lah. Ya kepruan sik karo takmir Pak. Omone takmir Jibril wah dibengkok. Lah, terus tidak sesuai dengan apa yang ada di kondisi sekarang ini. Maka dari itu benar-benar harus kita sesuaikan. Terus matur menika. Terus kisahnya seperti itu. Nah niku. Terus matur-matur berikutnya adalah bahwa di situ sahabat-sahabat itu pada waktu di sini disebutkan apa namanya fi anas-sholai Roma bisobi wa tamma. Jadi teko kono Kanjeng Nabi niku wau ada beberapa hadis lain yang mengatakan nggih niku pijakannya diantaranya adalah pada waktu awak dhewe niku wau setelah mengetahui keadaan kondisi baju kita ini tadi, setelah kita hilangkan yang namanya najis tersebut dari baju, maka kita bisa menyempurnakan itu
Dan ini juga menunjukkan bahwasannya hadis ini, hadis yang nabunan wa asul hadil kisahul nalain ini menunjukkan bahwasannya awak dhewe niki diinformasikan oleh Rasulullah bahwasannya sing jeneng najis niki tidak diperkenankan bagi kita bersentuhan dengan yang namanya najis pada waktu melaksanakan sholat. Jelas. Nah, pada waktu ada kondisi awak dhewe niki dikatakan bahwasannya awak dhewe niki ora apa-apa gawe sandal, atau mungkin ada yang mengatakan menginformasikan dari pijakan hadisnya Kanjeng Nabi ini tadi kita boleh menggunakan sandal pada waktu kita melaksanakan sholat. Lah ini pada waktu awak dewi niki mengetahui bahwasannya sandali awak dewi kok ternyata ada najisnya, sementara kita tidak mungkin untuk menghilangkan itu. Bagaimana sikap kita? Bagaimana cara kita untuk melaksanakan sholat? Caranya ya apa? Caranya itu ya otomatis sandali niku mau dilepas. Semisal contoh pada waktu awak dewi tenggene musola atau masjid, yang mana musola atau masjid tersebut itu tadi digunakan untuk melaksanakan sholat jenazah, dan sholat jenazah tersebut itu sholat jenazah wong sing alim, sehingga wong sing alim yo meninggal dunia, sehingga masjid atau musola tersebut penuh, penuh, akhirnya melebar sampai keluar masjid atau musola. Lah ini bagaimana awak dhewe pas udan-udan bisa semari ngono arep beber sing jenis sajadah utawa beber sing kesuwen, karena situ banyak orang. Bagaimana? Ya cukup awak dhewe sholat ing dhuwur sandale awak dhewe, tapi sandale awak dhewe lepasen. Dalam artian apa? Awak dhewe lemean karo sandale awak dhewe. Lemean karo sandale awak dhewe. Jangan sampai kita pakai. Kalau kita pakai berarti hablun najasah. Jadi nggawa najis. Jadi dicopot, dilepas sandale terus marung kanggo sama halnya dengan pada waktu awak dhewe sing jenenge ning isor iki enek sing jenenge najis terus mari ngono apa jenenge sajadah awak dhewe dibeber. Sama dengan itu. Sama dengan itu. Jadi aman-aman mawon. Pada waktu di bawahnya ada najis terus mari dibeberi karo sing jenis sajadah utawa sing jenenge karpet dan sebagainya. Sama prakteknya dengan yang namanya sandal niku. Jadi sandal niku ngisore enek teleke terus manten-manten awak dhewe, bagaimana cara kita? Ya otomatis ya sholat ning ngene musala atau masjid dalam keadaan napa namine niku wau, salat jenazah niku wau ya sandale lepasen terus mano gawenen apa jenenge tidak wis ngono tok. Jadi tidak dipakai. Lah dipakai berarti hamlu. Nah itu seperti itu. Ya Allah ya Rabbul Karim. Masalah terutama iki ku ono masalah suwiki. Man utawi sapa wong iku tarokan ninggal sapa man atas syahud ing tasyahud al awwal kang awal kang pertama au syakar utawa mamang sapa man falam yadri mongko ora ngerti sapa man ashalla apa to salat sapa man salasan kelawan 3 rakaat au arba'an utawa kelawan 4 rakaat akhoda mongko ngalap utawa mundut sapa man bil yakini kelawan barang kang den yakini wasajadalan sujud sapa man sajdatai sahwi kelawan sujud lorone lali kelawan sujud loro ni kelon arai lali qabla salam ing dalem sadurunge salam fa inna siya mongko lamun lali sapa man fa ba'da salami mongko sujud sahwi ing dalem sakwise salam mahmad tadzakara ing dalem kapan-kapan iling sapa man al qurbi ing dalem alal qurbi ing atase zaman kang parek iki. Dan saking mriki dapat kita ketahui bahwasannya apabila kita ragu dengan hitungan atau rokaat daripada sholat, apakah 3 atau 4, apakah 1, apakah 2, niki maka ambil yang kita yakini. Maka sing diyakini loro apa telu ya loro, lek diyakini loro ya loro, lek diyakini telu ya telu. Yang sering awak dhewe praktek dalam keseharian kita kan sering. Matur wonten sempurnakan dengan yang namanya sujud sahwi. Lah, yang kita ketahui selama ini sujud sahwi menika adalah qabla shalah. Akan tetapi ternyata sujud sahwi itu juga terpraktek ba'da shalah. Jadi sujud sahwi menika tidak hanya qabla shalah akan tetapi terpraktek juga ba'da shalah. Pijakan daripada yang qabla shalah adalah kisah daripada sahabat Dzul Yadain. Sahabatul Yadin. Kenapa kok dinamakan Dzul Yadin? Sahabatul Yadin menika kagungan asta ingkang langkung panjang tinimbang sahabat-sahabat itu. Maka dari itu dinamakan Dzul Yadin. Julukan jenenge asline sapa gak roh. Sahabatul Yadin ngoten mawon. Lah itu suatu ketika Kanjeng Nabi menika salat duhur ataukah salat asar, ada yang mengatakan salat duhur, ada yang mengatakan salat asar.
Manten-manten setelah melaksanakan sholat duhur atau sholat asar itu tadi, Kanjeng Nabi ternyata tidak menyempurnakan bilangan 4 rakaat daripada sholat tersebut. Kanjeng Nabi namun nyandak kalih. Lah sebenarnya para sahabat yang lain itu ikut bertanya di dalam hati mereka. Jangan kasane tempo rada gremeng para sahabat liyane. Kanjeng Nabi sholat duhur kok mek gur loro. Nah, ternyata dari sahabat-sahabat itu tadi yang menjadi makmum itu tadi yang berani matur ini Kanjeng Nabi adalah Dzulyatin matur ing Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, aqsir ta'amnasida ya Rasulullah. Panjenengan menika ngosor salat napa panjenengan menika supe?" Ngoten. Kanjeng Nabi jawabe, "Aku ki ora lali tapi dilalekno." Kanjeng Nabi jawabane ngaten. Akhirnya pun Kanjeng Nabi menyempurnakan 2 rakaat sisanya. Setelah itu beliau melaksanakan sujud sahwi qabla salam. Menyempurnakan sujud sahwi saderengipun salam. Nah inilah sujud sahwi pertama yang dilakukan oleh baginda Rasul Muhammad SAW dan juga apa jenenge ngekei tarbiyah pendidikan tentang masalah sujud sahwi ini pertama kali. Nah itulah, dan itu yang dijadikan pijakan oleh para ulama untuk melaksanakan sujud sahwi qoblas salam. Nah itu dan juga itu tadi dijadikan pijakan oleh para ulama untuk bolehnya berbicara di dalam sholat sesuai dalam keadaan darurat. Semisal enek ulo dan sebagainya, enek kalau jengking ngarepe entuk itu boleh. Karena apa? Sahabat Dzulyatin menika memperingatkan Rasulullah, matur ngene Kanjeng Nabi, bukan memperingatkan, dawuhi maturi ngene Kanjeng Nabi, apa sih tak amnasita ya Rasulullah, panjenengan menika ngosor salat napa? Supe. Nah ini. Jadi itulah yang dijadikan pijakan oleh para ulama untuk boleh berbicara. Tapi asline saderengipun ada ayat yang turun untuk melarang yang namanya sholat berbicara. Sholat iki oleh omong. Jadi biasa zaman dhisik pada waktu pertama kali diwajibkan sholat ini oleh baginda Rasul, ini sahabat-sahabat pada waktu tengah-tengah sholat ini omong-omongan biasa. Betul apa? Karena memang belum ada tuntunan untuk tidak berbicara. Akhirnya pun turun ayat hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Jaga salat, hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta. Lah ini, was sholatil wusta jaganen salat napa asar. Sholatil wusta ini ada perbedaan pendapat satu dengan yang lainnya. Was sholatil wusta, salat tengah-tengah iki enek sing ngomongne asar, enek sing ngomongne zuhur. Dan ada yang mengatakan ini adalah subuh. Enek sing ngomong zuhur, enek sing ngomong asar, enek sing ngomong subuh. Asar itu yang paling kuat. Jadi hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta, salat tengah, wa qumu lillahi qanitin, berdirilah atau salatlah lillahi karena Allah taala qanitina. Qanitin dimaknani apa? Kanggo ulama-ulama yang mengatakan itu adalah hafizu 'alas sholati was sholatil wusta. Salat wusta itu lek dimaknani asar niku wa qumu lillahi qanitin, qanitin dimaknani anteng. Qanitin maknanya anteng. Nah, anteng di situ diartikan bahwasannya termasuk pula tidak boleh berbicara. Tenang, gak oleh omong. Nah ini yang dijadikan pijakan oleh para ulama bahwasannya ini merupakan ayat yang turun sehingga orang-orang tidak diperkenankan untuk melaksanakan melakukan pembicaraan pada waktu sholat. Ngoten niku. Wa qumul lek sing ngomongne subuh. Lek sing ngomongne subuh niki adalah memaknai daripada wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Sholatil wusta, salat tengah-tengah ya. Wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ada qanitinnya ini tadi. Wa qumu lillahi qanitin. Nah, qanitin dimaknani kunut. Qanitin dimaknani kunut. Ngoten. Lek zuhur wassolatil wusta. Jadi salat tengah-tengah iki ya sing maknani itu zuhur tengah-tengah di antara yang lainnya tengah-tengah iki zuhur ora asal. Nah itu jadi perbedaan ulama antara satu dengan yang lainnya. Wa qumu lillahi qanitin. Nah niku. Jadi di sini dapat kita ketahui bahwa sing jenenge salat itu asline ku mau ngomong ora apa-apa. Tapi begitu ada larangan dari Allah Subhanahu wa taala hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin, maka dari situlah para ulama berpendapat bahwasanya tidak diperkenankan bagi kita untuk melakukan pembicaraan. Dan juga ada penguatnya adalah suatu ketika ada sahabat Muawiyah ibnul Hakam as-Sulami. Suatu ketika Muawiyah ibnul Hakam as-Sulami menika
apa jenenge jawab enek wong wahing. Jawab enek wong wahing. Dek tengah-tengah salat enek salah setunggalipun tiyang ingkang wahing teng mriku arep dipun jawab. Yarhamukallah, yarhamukallah. Apa jenenge tasbih ngono ya? Oh, ya betul. Tasbih ya. Tasbih. Yarhamukallah. Lah, manten-manten para sahabat itu ingkang derek sujud mirsani Muawiyah bin Hakam As-Sulami niku wau dengan lirikan yang piye? Rada gak pati penak ngoten. Dan juga ada beberapa sahabat yang gepuk pupune memberikan isyarat kepada Muawiyah bin Hakam As-Sulami untuk apa? Untuk diam. Cara kasane tembung ngono. Muawiyah bin Hakam As-Sulami menika nggih paham asline. Kok wong-wong do nyawanganku, kok wong-wong do enek sing kaya isyarat karo tepukan tangan ngene, pupune masing-masing. Iki apa akhirnya mari salam akhirnya Kanjeng Nabi nyedeki Muawiyah niku wae. Dipun cedeki kalih Kanjeng Nabi ada dipun dawuhi kalih Kanjeng Nabi niku kula catet. Kanjeng Nabi dawuh tenggene Muawiyah bin Hakam As-Sulami, "Inna hadhihi shalah la yasluhu fiha syai'un min kalamin nas, innama hiya at-tasbih wat takbir wa dzikrillah." Inna hadhihi shalah la yasluhu fiha syai'un min kalamin nas, innama hiya at-tasbih wat takbir wa dzikrillah. Dawuh Kanjeng Nabi tenggene Muawiyah bin Hakam As-Sulami dawuhaken bahwasanya salat kuwi la yasluhu fiha syai'un min kalamin nas, ora oleh enek terkontaminasi dengan kalimat-kalimat manusia. Innama hiya tasbih wat takbir wa dzikrillah. Ning kono iku mekur tasbih mari ngono maca apa takbir karo zikir marang Allah taala. Lah ini teguran Kanjeng Nabi kepada Muawiyah Ibnu Hakam As-Sulami tentang gak oleh sing jenenge ning kene salat iki ngomong. Ada pun. Tuh, pun. Suwi bisa nih. Suwi ya. Cukup ya. Masalah tuh wallahu alam bishawab. Terus. Kacang ini rada alergi aku jelas ning ngene iki.